Dopu, Pa Dopute in ah Pasian gualzawhna kotanna nei uh, kipak thugenna tawh program i tuah khawm thei sia un. Hun hoih nan phang pia Pasian kungah lungdam thu i gen masa pen ahi. Program puitu kei ka hi ding a, hun patna Nu Hoi Nu kici hi nan le a dam lo ziang, tel thei lo ziang, Sarah Nu U Muan Cing in kumna, no, nei salan, hun patna. Khawmna, thawhlawm latna le hunpi local pastor, a banah hun awng tawpna local chairman, tua banah tawp ciangin lunch nei ding ci hi, tuni-a program i kiman dan ding uh. A masa penin Pasian. Hun hoih hun manpha nang pia a, nangma bit khawm thei dinga Dopute in ah ka hong kisuah khawm thei zia un, a masa in na kungah kipak thu kong tun ahi. Ka kikhopna hun sungah Mangpa aw, nangma Hagau Siangtho tel loin kote bangma ka hi si uh a, nangma Hagau Siangtho panpihna ka poimawh uh a, nangma Hagau Siangtho ka kikhopna hun na khut ah hong kilan in Mangpa Jesu min tawh kong thum ahi. Amen. Mi nau ah, hi le zong lehlam khat ah thu ta in hi kipak ve lungdam huai hiam maw. Mi hi za zong i kisutuah uh a, Sepbual program tengteng la mi tam kaikhawmna, a gamlat vang a mi tam kaikhawmna pen hi ding ahi a maw. Lungdam huai mahmah in, a din hi, a inn sung dong ta lam a zong, a zawlpa Zopu hi. Tuipi sangkan ang pai ci za le na hi. Tunin hi, program vai pen khu i a petpet a kidel ding ahi a, hi na le zong mipite in bangci dan a Hakha Cing pan a tua khat tuamte in a delna vena nei pan uh a ci awp kai zong om kha vanin, zia khu neu khat kang clarify lut a. Nausen ang piangin, a pa, Pa Dopu, local secretary, ya. Ama ang request nungzui in mi i tam kihulh ciangin naupang zo lo maw. Mi ko experience zong khat ahi a. Zian ko amau nang request nungzui in ka inn uh gamla tawh, a tuamte ni vei thum vei cia ka maw. Kipak huai ahi a. Ko mi ko lam na zong thumna, a tuamte thumna, ahi lo le mimal thumna in na sem thei hi ci khu, a koikoi in thumna i poimawhna zong kisuang la lo kei a. Lam khaite theisa dih hi lo le group a kipost lel lih khaw lo ci khu tung. Pastor pu in hong piapih le maw, handover hang nei sa. Maw, pa ko maw. Hatuam mite, hatuam in dan in a bawl dungzui un tuni in vaigei bang na le vaigei lo i la nei ding a, hatuam mite kipahpihna dam lo ve na tawh tu in wana kibawl pen, hatuam mina i nei pan hatuam cil piang la sa ding i cian uh hi. Hong ding e, hong lim kila si ding. Pasian in te tungtawnin mailam hun a hoih zaw, a thupi zaw in amah hong tun zaw. Hospitalize na te a ki formality tuni a kizo pana i theihsiam ding a mailam hun a zong na bawn un thugen in kiham mawngmawng maw. Tang mahmah e. Ka mitanpi a bahara khenga. Wejela zingkung a para ang kipan hi uh cin. Na haksatnate uh le na buainate uh Pasian in a leh tampi in thugen la, cidam ludamna tawh na ma hong pui ding le cih ka thumna hi ding hen aw. Kipak ma, geng kikal kibang tawh i pai le na, i tengah a dang a kikhop banga, ziltawm ni, kiging ni, Pasian ni, ni ta, zingkal, ci le la, kikhop zing lei zo lo kei ci a. Pasian ni zingkal maimai i kikhop a zong, lei, bahara pi, kici ci ta. Ci le zong, note, kote program zang cianga, haksatna, buaina tampi khawksa lo a, nang pai khawm ua, tawi kitam ta mai, teng tawi in, Pasian gualzawhna nang tangsa ua, ka hampha ua, ka kipak ua, ka kipahthu Pasian kung ka tun masa a. Ciang le ka nau uh Thang Vang Lian. Nau suah ciangin a min zong gen pah cih dan ahi a ci ziak un. A pian ma-in ka na guaksan ka na koih ua. Za, kong ngen tangin Thang Vang Lian hi sa ni ka ci su ua. Hi le zong, bang e, a dang lai-in min phuahna cin an kuang i lui ai lo le an kuang i kikho khawm ua maw. Tuna ni. Kala ka lungsim a Thang Vang Lian, Pasian gualzawhna, Gotan Tan Khu, Pasian in cidam ludamna tawh gualzawh sak hen. Ci ning in. A ko tuampite in ka nungzui leh ka cih lo lo ko. Hoi, hoi, hoi. Thang Vang Lian. Thang Vang Lian. Pasian gualzawhna Gotan ang pia. Pasian gualzawhna Gotan ang pia. Cidam ludamna tawh. Cidam ludamna tawh. Ama hong puisak ta hen. Ama hong puisak ta hen. Ci-in. Ci-in. Ka hatuampite tawh. Ka hatuampite tawh. Pasian mai-ah. Mai-ah. Gualzawhna ka ngen hi. Gualzawhna ka ngen hi. Amen. Amen. Siam, nang? Deihsa na, nang thongpi bawl zo a. Tuni a hi gualzawhna ka tan vangpha kisa. Mangpa, hoihna tan hin. Ka theihsa hi a ka aw cin hi. Zen hi, ka record sawm a khat hi. Ni hong hi. Ka ma ka gen ngai teitei hi ci hi, kibang khatna hi a. Mangpa in hi, mi vangpha hong suaksa. Bangmah ka isia, nang hi hong domsa. Ka tunna tan te ciang hi. Pasian kungah nget ve diang ka thei sia. Ka tan teng hi, ka tan gual lo, ka mu gual lo hi a. Mangpa hi a ka tan hi. Mangpa a leh a sang a ka patna a theih ciangin hi a sa. Ai deuh leh gim ka kisa ka bawl zo, bawl zo nang tam bia ka hi ci ka kimukhia. Tuni bang a thotho mau hi a. Ka pa operation ding, lamah te na nei ding. Ka kawmkal ah bangtang ci ding aw ci-in ka gen gen a, hi le zong hi. Pasian in hi a lampi piang bawl zel a. Hi mihingte in hi i sil gel uh neu dan hi a kilang ka sa. Ka calculation tanin hi a hahsat ding dan teng a calculate a, hi le zong hi Mangpa in hi ang pal kan kai sa. Tua na hi ni. In i zi i nu tawh ki-um, i pa zong inn lamah operation dam i ci hi. Gen thawh in hi a bei thei sia. A gen dan ki an hi. A pa mang hi om hen lam. Ka nau nei ciang zong om nei ka ut hi a. Om zong hi. Pasian in a lampipi a bawl dante ei hi. Bia kei hi, ko nau sung nau ka et ciang hi. Dam theihna lam ahi, mi ka Pasian hi ang damsa zel thaw. Khat hi, lekha lam zong mi ka pha lote ka en zel a, hi le zong hi Mangpa in hi ta nang pui hi. Ka kipatna ka et ciang hi sang veve thaw. Ci bang hi, keima pu lo, keima bang khat lo hi, Mangpa nupi le pu hoih in pia, nu le pa hoih in pia, zi i tak a zi bang hi, ta gen di le a huang hau khat hi le hi. Kipasa deuh a ut le government officer khat nang te ki-at thaw ding hospital hu ci le zong hi thei hi a, hi zong hi kha pipi ni ama zong thua zo a, ama zong etem a bawl a, a kipumpian a te hi pe ciang hi, zi hoih ka mu hi Mangpa hoihna hi a, ka zi zong, ka zi za zong kei gualzawhna tam deuh deuh ka bang bang ka mun sung hi. Ka pa ta ta, tu tan hi nau et kol lam a zong hi, va kisiam lo i zong i nei patna hi tawh. it tawh, ai lo le, sa experience kihau lo tawh hi hasa ve le lam hi lo in hi. Ai te tu tan hin kol a ma ba zong et kol ding, ang bang khat tawh hi, Pasian kong ngai le tawh ding manin. Ka kipa a, ka tawh mite nang pai siau siau a, ka ngaihtuahna hi, a kam la pi a, hasa sa diu. Ci na ding ge, a ni ta bawl di ka ci chang hi. A ni ta hui tawh. A bang te tawh lel vau ka ci sa su, ka ci sa su pi mu lo. Lam mi program. Kha ni bawl chang ni sai na sai ha. Ni zong hi na hun ong hi sun sun te hoi ta. Khat soti la zong nom mai thei vai, le cha giap la zong ni nom mai thei vai. Hute taisana, nasep teng taisana hia, ko ka kipa nau Pasian gualzawhna ka tanu kipapi ding a nang pei hi ka kipa a, bangmah piak kik thei ka nei sia, Mangpan hi ka nu gen bangin hi a dia tamzaw in gualzaw in den gualzaw in den tua le, an tui le tui si le ka kuan hi, a huanpa zong hi, koima dang ei sia, Joshua, lawi hoi mahmah. A hi di mawngmawng a hi cross, ka kuan in. Cross a kuan a hi, hi di mawngmawng a hi sawtiang la, a bang ziang a. Ang tun le, a zing a kihan pai. Zingkal zong, zan ta zong ai mun la, tho kang in zong zial mai thei na lai. Zingkal a kiphawng zaw sa peo, mi lei di kici kipui khia. A effort si, a bang kha lian mahmah, tui lo hi le zong hi, tui tan a ni diu hi ban in. A kipa Joshua tung zong, i poimawh nia, dawi le buan mah hi, i poimawh nia, i hasan le dawi, i poimawh nia, i poimawh nia, mo pon na zo, siang ten,